Bab 1041, Angin Kencang. Aula Baka juga dianggap milik Akademi Guanzhuen. Tetapi hanya ada sedikit orang di Aula Baka. Sander Ye berjalan perlahan menuju pintu Aula Baka. Begitu dia sampai di pintu, seorang gadis kecil tiba-tiba berlari keluar dari dalam. Kemudian dia menghentikan Sander Ye dan berkata dengan suara manis, "Siapa ini?" Sander Ye meling gadis kecil itu. Dia baru berusia 6 atau 7 tahun. Dia mengenakan gaun bermotif bunga dan kepang panjang. Sander Ye tersenyum dan berkata, "Siapa kamu?" Gadis kecil itu berkedip, "Yusi. Bagaimana denganmu?" Sander Ye tersenyum dan berkata, "Sander Ye." Gadis kecil itu menggelengkan kepalanya. "Aku tidak kenal." Sander Ye tiba-tiba mengeluarkan manisan hau dan menyerahkannya kepada Yusi. Ini barang bagus. Namanya buah haus. Pembohong." Yusi memelototi Sander Ye. "Ini jelas-jelas manisan hau. Buah hau apa? Apa menurutmu aku mudah ditipu karena aku masih kecil? Biar ku beritahu. IQ ku 250. Sander Ye tiba-tiba terkejut. "Apakah kamu mengenali ini?" Yusi mengerutkan bibirnya. Siapa yang tidak kenal manisan hau? Sander Ye tiba-tiba menjadi penasaran. Yusi tiba-tiba berkata dengan waspada, "Apakah kamu datang untuk menemui Kak Aurora?" Sander Ye tersenyum dan berkata, "Bagaimana kamu tahu?" Yusi mendengus. "Kak Aurora sangat cantik. Kalau aku laki-laki, aku akan mengejamnya juga." Sander Ye tertawa. "Bisakah kamu mengajakku menemuinya?" Yusi melambaikan tangannya dengan tegas. Tidak. Kak Aurora adalah milikku, cepatlah pergi." Sander Ye langsung terhibur oleh si kecil ini. Dia mengeluarkan kristal ciptaan dan menyerahkannya kepada Yusi. "Ini untukmu." Yusi sangat penasaran dan menyukai kristal ciptaan yang berkilau itu. Tapi dia tetap melambaikan tangannya dengan kuat. Tidak. Kak Aurora adalah milikku. Tapi, berbicara tentang ini, dia mengambil kristal ciptaan dan berkata, "Berikan ini padaku. Aku bisa pergi dan memberitahumu. Tetapi, aku tidak yakin apakah dia bersedia." Sander Ye tersenyum dan berkata, "Oke." Yusi langsung menyeringai. "Tunggu saja." Setelah mengatakan itu, dia mengambil kristal ciptaan dan berbalik dan lari. Sander Ye memandang Yusi yang menghilang di pintu masuk aula dan tertawa. Dia tidak tahu dari mana Aurora menemukan gadis kecil ini. Setelah beberapa saat, gadis kecil itu berlari keluar lagi. Dia berlari ke arah Sander Ye dan menggelengkan kepalanya. Kak Aurora tidak mau bertemu. Sander Ye tersenyum dan berkata, "Bagaimana kalau aku memaksa masuk?" Gadis kecil itu berkedip. "Kalau begitu aku akan menerima cincin penyimpanan kamu dengan air mata berlinang." Saat dia mengatakan itu, dia melirik cincin penyimpanan di tangan Sander Ye. Sander Ye tertawa. "Kamu gadis kecil. Apakah kamu masih ingin merampok?" Yusi berkata dengan serius. "Kamu tidak terlihat buruk. Sebaiknya kamu pergi. Biarpun kamu sangat tampan, Kak Aurora tidak akan menyukaimu. Pria harus memulai karirmu terlebih dahulu. Kalau kamu punya uang dan karir, akan banyak gadis yang menyukaimu. Tanpa uang dan karir, apalagi perempuan, orang tuamu pun akan meremehkanmu." Sander Ye tertawa terbahak-bahak. "Kamu gadis kecil tahu banyak, Yusi." Pada saat ini, sebuah suara tiba-tiba datang dari aula. Dan kemudian seorang wanita perlahan keluar. Rambut perak, pisau terbang, Aurora. Saat dia melihat wanita di depannya, senyuman di wajah Sander Ye berangsur-angsur memudar. Dan pemandangan dari masa lalu muncul di benaknya. Melihat Sander Ye, Aurora sedikit terkejut, lalu berkata, "Dekan Ye, dekan kamu." Mendengar kata-kata ini, Sander Ye sedikit gemetar. Seperti yang dikatakan Vendiokin, dia benar-benar tidak ingat apa yang terjadi. Kali ini, Aurora berjalan ke arahnya. Dia dengan lembut mengusap kepala kecil Yusi. Lalu menatap Sander Ye dan berkata sambil tersenyum, "Halo, Dekan Ye." Sander Ye memaksakan senyum di wajahnya. "Halo, Nona Aurora." Aurora tersenyum dan berkata, "Dekan datang. Apakah ada yang salah?" Sander Ye menggelengkan kepalanya. "Tidak ada. Datang untuk melihat-lihat." Aurora berkata, "Oh," dan tidak berkata apa-apa lagi. Sander Ye tersenyum dan berkata, "Nona Aurora,
Tidakkah kamu ingin aku masuk dan duduk? Aurora ragu-ragu sejenak, lalu berkata, Dekan Ye, silakan. Sander Ye berjalan menuju aula baka. Di belakangnya, Yusi meraih tangan Aurora dan berbisik, Kak Aurora, apakah dia dekan? Aurora mengangguk, ya. Yusi menjulurkan lidahnya. Dia tidak akan memecatku, kan? Sander Ye tiba-tiba menoleh untuk melihat Yusi dan berkata dengan serius, aku akan membujuknya. Wajah Yusi tiba-tiba berubah menjadi pahit. Aurora melirik Sander Ye, tersenyum tipis, dan tidak berkata apa-apa. Setelah memasuki aula utama, Sander Ye melihat 10 patung wanita. Sander Ye membungkuk hormat kepada 10 patung itu. Aurora tiba-tiba berkata, Dekan Ye kenal guruku. Sander Ye mengangguk, aku kenal. Aku tidak hanya mengenal para senior, tetapi aku juga mengenal Nona Aurora. Aurora terkejut sesaat, lalu berkata, Kanu kenal aku? Sander Ye mengangguk dan tersenyum. Ya. Aurora sedikit mengemit. Kenapa aku tidak memiliki kesan apapun terhadap Dekan Ye? Sander Ye memandangnya dan tidak berkata apa-apa. Aurora menatap Sander Ye. Apakah Dekan ada perlu? Sander Ye tersenyum dan berkata, bukan apa-apa. Dia membuka telapak tangannya, dan sebuah cincin penyimpanan perlahan melayang di depan Aurora. Aurora sedikit bingung. Dekan Ye, apa ini? Sander Ye tersenyum dan berkata, Senior Tianur mempercayakanku pada Nona Aurora. Tianur. Aurora memandangi patung tidak jauh dari situ. Tertegun. Gun. Sander Ye mengangguk. Ya. Aurora melirik Sander Ye dan tidak mengambil cincin penyimpanan. Sander Ye berkata, Aurora Nona, sampai ketemu lagi. Setelah mengatakan itu, dia berjalan keluar. Dan saat Sander Ye keluar dari aula, suara Aurora tiba-tiba terdengar dari belakang. Dekan Ye. Sander Ye berbalik dan Aurora menatapnya. Apakah kita pernah benar-benar mengenal satu sama lain? Sander Ye mengangguk. Kenal. Aurora bertanya lagi. Seorang teman. Sander Ye berpikir sejenak lalu berkata, seharusnya lebih dalam. Aurora tercengang. Sander Ye tersenyum dan berkata, Aurora Nona, aku akan datang menemuimu ketika aku punya waktu. Setelah mengatakan itu, dia berbalik dan pergi. Di aula, setelah Aurora terdiam beberapa saat, dia meletakkan cincin penyimpanan di depannya. Di dalam cincin penyimpanan, seberkas cahaya pedang bersinar pelan. Aurora memperhatikan Sander Ye pergi jauh, sampai dia menghilang di ujung langit berbintang. Dia masih menatapnya seperti itu. Yusi tiba-tiba berkata dengan kaget, Kak Aurora, kamu, kenapa kamu menangis? Aurora membuang muka. Dia mengusap kepala kecil Yusi, dan berkata sambil tersenyum, angin agak kencang hari ini, dan pasir masuk. Setelah meninggalkan aula baka, Sander Ye sampai ke langit berbintang dan berjalan perlahan. Pagoda kecil tiba-tiba berkata, masalah di rumah pada dasarnya sudah diselesaikan. Apa rencanamu sekarang? Dia masih sangat penasaran dengan kebalikan dari apa yang dikatakan Sander Ye sebelumnya. Sander Ye tersenyum dan tidak berkata apa-apa. Pagoda kecil berkata dengan suara yang serius, anak nakal, apakah kamu mencoba mengerjai Tuan Pagoda? Sander Ye tertawa. Tuan Pagoda, kali ini aku memutuskan untuk mengambil inisiatif. Pagoda kecil berkata, memang benar. Sander Ye hendak berbicara ketika seorang wanita tiba-tiba berjalan dari samping. Itu adalah Grace Nalan. Sander Ye buru-buru berjalan mendekat. Dia meraih tangan Grace Nalan dan tersenyum. Kenapa kamu ada di sini? Grace Nalan berkata dengan lembut. Apakah kamu akan pergi? Sander Ye mengangguk. Segera. Dia tahu bahwa balas dendam peradaban pemakan akan segera terjadi. Tetapi kali ini, dia tidak berencana untuk duduk diam dan menunggu kematian, melainkan ingin menghadapinya dengan cara yang berbeda. Dia tidak bisa menjadi adik lagi. Grace Nalan mengangguk sedikit, tampak murung, tidak berbicara, tapi dengan lembut menyentuh perutnya dengan kedua tangannya. Sander Ye tiba-tiba membungkuk dan menempelkan telinganya ke perut Grace Nalan. Setelah beberapa saat, dia tiba-tiba tertawa dan berkata, anak kecil itu menendang perutmu. Grace Nalan mengerucutkan bibirnya dan tersenyum, penuh pesona. Sander Ye tiba-tiba berkata, saat si kecil ini lahir,
Biarkan Tuan Pagoda membantu kita merawatnya. Brengsek. Pagoda kecil tiba-tiba menjadi cemas. Nak, jangan pikirkan ide ini. Setelah menjaga generasimu, aku Tuan Pagoda akan pensiun. Sander Ye berkata dengan serius. Aku tidak tenang kalau orang lain yang menjaganya. Aku hanya bisa merasa tenang kalau dijaga Tuan Pagoda. Pagoda kecil berkata dengan suara yang serius. Jangan bicara omong kosong dengan aku. Sander Ye tertawa. Grace Nalan juga menggelengkan kepalanya dan tersenyum. Dia memegang tangan Sander Ye dengan ekspresi penuh kasih di wajahnya. Sander Ye tidak memilih untuk pergi terburu-buru karena jarang kembali. Sehingga dia memutuskan untuk menghabiskan waktu bersama Grace Nalan. Selama ini, Grace Nalan juga menyerahkan segala urusan akademi kepada Eka Lee dan staf kabinet lainnya. Dia akan menemani Sander Ye kemana-mana setiap hari. Selama periode ini, mereka berdua pernah kembali ke kota Huanggu. Tetapi mereka kembali secara diam-diam dan mengadakan pertemuan kecil dengan keluarga kedua belah pihak. Setelah kembali dari kota Huanggu, Sander Ye pergi ke Sekte Pedang lagi untuk bertemu dengan beberapa teman lama. Seperti ayahnya, dia juga meninggalkan jiwa pedang di Sekte Pedang. Tentu saja, dia tidak melakukannya untuk pamer, tetapi untuk membiarkan murid-murid Sekte Pedang komprehensif. Waktu berlalu begitu cepat, dan 1 bulan berlalu dalam sekejap mata. Pada hari ini, di depan aula pengawal Guanxuan, kader super yang tak terhitung jumlahnya dari seluruh dunia menunggu di luar. Mereka semua datang untuk berpartisipasi dalam penyeleksian pengawal Guanxuan. Segera, ketika seseorang diteleportasi dari formasi teleportasi tidak jauh, beberapa orang di lapangan tiba-tiba bersorak. Sukses! Seseorang dari keluarga Wang sudah diterima di pengawal Guanxuan. Di lapangan, sekelompok anggota keluarga Wang menangis kegirangan. Di masa lalu, mereka tidak akan pernah berani memikirkannya. Bahkan kalau kamu memiliki kekuatan, kalau tidak ada orang di atas, tidak mungkin kuota pengawal Guanxuan jatuh ke tangan mereka. Dan sekarang, murid mereka sudah diterima di pengawal Guanxuan. Biarpun hanya penjaga luar, tetapi bagi keluarganya, hal ini niscaya bisa mengubah nasib mereka. Segera, orang lain keluar, dan sekelompok orang lainnya bersorak. Orang-orang di sekitar juga bertepuk tangan untuk merayakannya. Pada saat ini, seorang pria tiba-tiba muncul di formasi teleportasi. Pria ini adalah Fan Difang. Tidak jauh dari situ, sekelompok orang dari keluarga Fang tiba-tiba bersorak dengan liar. Tangor Fang bergegas menghampiri Fan Difang, memeluknya erat-erat, dan sangat bersemangat. Saudara Fandi, kamu berhasil. Kamu berhasil. Haha. Fan Difang juga sangat bersemangat. Dia diterima di pengawal Guanxuan berdasarkan kekuatannya sendiri. Kak Fan Difang, selamat. Pada saat ini, sebuah suara tiba-tiba datang dari samping. Fan Difang terkejut sesaat, berbalik dan melihat seorang pria tak jauh dari situ sedang menatapnya. Sander kamu. Melihat Sander Ye, Tangor Fang dan yang lainnya langsung tercengang. Fan Difang juga sedikit bersemangat. Dia tidak menyangka Sander Ye akan datang. Dia buru-buru berjalan dan memeluk Sander Ye, dan berkata dengan penuh semangat, "Saudara Yang, kenapa kamu ada di sini?" Sander Ye tersenyum dan berkata, "Datang pamitan." Saat dia mengatakan itu, dia melihat sekeliling dan melihat semua orang yang melihatnya. Dia tersenyum dan berkata, "Saudara Fan Difang, sampai jumpa lagi." Setelah mengatakan itu, dia berbalik dan menghilang. Fan Difang tertegun. Detik berikutnya, dia tiba-tiba berbalik dan meraih kerah Tangor Fang yang masih membatu. Dan meraung, "Persetan dengan leluhurmu. Apakah aku membual? Apakah aku membual? Apakah aku membual?" Tangor Fang, leluhur, bersambung.